SK Entertainment Channel no subscribe khlai di, tei bell icon no simi all o simi ridi, notification manani bagwi. Jingsongrokno hambai tei chibai yapharo norok nai tongo ani YouTube channel SK Entertainment Channel. Ang norokni kising ya kheba norokni yar Johon Eskar Debbarma eba Sibakor Debbarma. Norok o video no chajakgani hinwi ang kha kao tei thaisa kok hinkhe norok ani o YouTube channel no tabuk phano subscribe khlai nai hwnkhe subscribe khlai ridi. Yango right phaisingo subscribe hinwi swijak tongo aro bell icon no simi ridi tei sini rimani yagulo olo sini ridi. Abo sini rima bai ang je video kwtal dao nini aro dakti dakti no notification mannai. Tei o video no chajak hwnkhe kaisa like ridi. Hwnkhe phaidi chwng tini khwnalaiano Elambak ni kok eba Bible ni kok. O kok no khwnawi je hik sai hinjaknai rok ni tongmung borok sai manano hik eba bihik bwsai hinkhe bobo hai borok ni tongmung chamung wngna nang. Abono twiwi kok kisisa norokni bagwi tubui phaikha. Ang puila swkangno porinai 1 Peter chapter 3 verses 1 to 7, hwnkhe ang chengano, ang puila swkang chengnai verse 1 ni simi. Norok hik hinjaknairok omotwi khe saisani kok khwnadi, hakhe baksa Kaitorni kokno poito khlaiya khe borok norokni tongmung bai poito ma khlainai. Norok aboni bagwi kok thaisa phano sana nang glak, tamni hinba norok kwthar khe bomwi tongmano borok nugano. Norok podre pod khe sakno ta naithok rwdi, khaju naithok rwui, gwina gontha kanwi, ri chum kanwi, omotwi khe sakno ta naithok rwdi. Hai wngyaui bwkha bisingo se naithok di. Abotwi hamya wng phlaiya naithokmung wngkha bwkha kwchang kwchang bai koinene se. Kaitor abono samung nangjak kugo hinwi chwng oro o verses 1 to 4 o chwng mano. Oro o bwrwirokno sao, norok bwsaini kokno khwnadi hinwi sao, abo Kaitorno poito khlaimani abo kwlaio hinwi sao, poito khlaiya khe borok norokni tongmung bai poito ma khlainai hinwi sao. Mane bwsaini kok khwnakha hwnkha khai, je Kaitorno poito khlaiya bororok norokni a tongmungno nugwi Kaitorno poito ma khlainai hinwi sao. Hwnkhe norok aboni bagwi kok thaisa phano sana nang glak hinwi sao, je a borokno nwng poito khlai di ba poito rak di hinwi sana nang glak, nini a tongmung baino borok siwano hinwi sao. Hwnkhe verses 2 o, tamni hinba norok kwthar khe bomwi tongmano borok nugano. Aboni bagwi je hik hinjaknairok bwsaini thani o bomwi tongthai kwlaio. Bo bwsaini slai yak laithai eba gundi wngthai kwrwi. Hwnkhe bwrwirokno teibo sao, norok podre pod khe sakno ta naithok ridi hinwi sao. Bwrwirokno sajagwi tongnani ba khajung naithok rinani, gwina ganthe kanani oro saya, ri chum chumui kanwi phutani khe tongnani a kokbo saya. Tamni hinba bwrwirok baksa tongo, tabuk phano Kaitorno poito khlai tongnairok wakhum kanani, jilik jalak kanani borok muchungjagwi tongkho, o swngcharni tongmungno borok naharwi tongkho. Baksa bororok aboni bagwi Kaitor bai chalwi thangmarok chwng nugo. Tini kana chumna muchungmani bai. Phiyaba Kaitor oro tamo sa? Hai wngyaui, oro verses 4 o, hai wngyaui bwkha bisingo se naithok di. Au, chwng chini bwsakno wakhum kanwi, toya kanwi, koli kanwi, phota phulwi, khaju khaui, ama hai khe naithok rwmani slai, chwng chini bwkhano swkang naithok rwna nango. Aboni bagwi oro sabo, abotwi hamya wng phlaiya naithokmung wngkha bwkha kwchang kwchang bai koinene se. Aboni bagwi nini a phutani mwthang phlainaiya, nini a tongmung sajwkmani mwthang phlainaiya, nini abo naithokmung abo kichuya. Tamni hinkhe nini bwkha poriskar, nini bwkha clear, abo nini bwkha je kwchang kwchang abo se koinene wngwi tongnai hinwi sao. Kaitor abono no samung nangjak kugo hinwi sao. Abono se Kaitor samung nangjak kugo. A nwng phutani khlaiwi sajagwi naithogwi tongmani abono bo samung nangjak hinwi sao. Verses 5, Kaitorno surinani agini bwrwirok, Kaitorno kha tungnainairok, borok omotwi kheno sak sakno naithok rio hinwi sao. Agio je Kaitorno je suri tongnairok, hwnkhe borok hai abo hai kheno naithogwi tongo hinwi sao. Borok saisani kok khwnai tongo hinwi sao. Borok hai bwkha bisingo naithok rio, bwsaini kok khwnao hinwi sao. Sara bo abo haino bo Abrahamni kok khwnaui bono ani bugra hinwi hino. Norok tabuk mungsa kiriyaui samung kaham khlai khe bini bwsajwksong wngma kwlaio. Aboni bagwi agio Sara tei Abraham abo swmai kwcham eba Old Testament o pori khe chwng mano, a jagao Sara bwsai Abrahamno belai kheno hamjago tei bwsainibo kok khwnao. Bo amo hai khe sajagwi tongya, bo bwkhano se kaham khe tonio. A bwrwi, a tongmungno rwgwino nwngbo abo hai wngna nango, chwngbo abo hai wngna nango hwnwi oro phwrwngo chini Subrai Jisu. Norok sai hinjaknairok, tabuk khe bwsai hinjaknairokni kok porilaini kisisa verse 7 o. Norok sai hinjaknairokbo chwlani sai hik kebel kuk hinwi sai manwi hik bai tongdi hinwi sao. Tamni hinkhe bwrwirok bwswng khlai teksa kebel. Aboni bagwi bihikno jotono khainani, khairoknani, maya chanani hinwi oro sao. Hinkhe aboni bagwi bono nainani, nuknani abo bebak chwlarokni barja. Aboni bagwi borokno kaham khe naidi. Borokno mane bihikrokno kaham khe nainani hinwi oro o Kaitor dagio chwlarokno. Tamni hinba borokbo norok bai baksa khairokjagwi mwthangjagano. Aboni bagwi je chwlani bisingtwi bwrwirokbo khairokjagwi mwthangjagano hinwi sao. Norok suri santhani kebengjakya twi khe omo hai khe tongdi hinwi sao. Hwnkhe norok sai ma khna je hik tei saini tongmung kwrwng bobo hai wngnani nang. Abo hai hwnkhe norok o topic no chajak khna, norok chajagwi simi tongnaiya, chajak kha hwnkha khe tam ma khlainai, kaisa like ri di, tei like simi ya norok o kothomano share khlai di, tai bwswk chajak kha, bo part no bisi chajak kha, bo kok no bisi chajak kha, comment box o thangwi comment khlai di. Aswkno jotono hambai.